Уолтер Кенте Вистеннер. Аяхнар Даны Тортын Көрді Хаттен Курдук. Альсе Кутука Блюдали. Данил Майсеев. Асан Еви Биге. Альсе Кутука. Олох Кюскөл Лэте. Альсе Кутука Баттон. Дыгын Онин Лоргар. Чемпионы Лыгар. Олох Арлятик Баставута. Он это кене. Мастер Дыга. Анду Дукайлан. Дмитрий Попов. Герек Кошенко. И Бута. Капсайга республика призерын кайбута. Чүрюге республика кайлаған еме құтан тұрда. Онан де Айша Копылып ол үзді кеттір кей. Капсайга мен Сахар республикан спортының мастыры. Үмбуды берейін кайлағы олар. Бұ Айша Кутуков. Он тәлбек республикансы күртегі бардығы месіл әспек кей. Менің қапсайға онның мастырдығы кетегер. Вот. Республика мастер. Республика маған чемпионы көрдег. Одна маған оң баттыр. Нихаяты да кене. Бұ бастығы кейсі кенеттен. Бәйтен қомуынан, өйін ханатын қомуынан оңнатты же. Бастығы не бәлін бәйті. Лера, вот такие рестрели. Айша Куткоп, Данил Моисеев. Данный кенда на слайдер. Он не влиян. Жен Баула. Тарбак Бахар. Тарбак Бахар. Милим Бемедрин на Ханджи Дюрго Деспакалар, Табахтана Слапака, Кисик Тренаде. Тихонян Тандалаханда Тарбак. О, где Барда Данил Моисей Бен Дигалар? Бо, Каранкевей. Нюрба Нюргуна Данил Моисеев. Он так и дынча шубаға сылла. Манчара у него ра. Шуба хателга манчара у него нюбаға дыталар ден. Спортивный оню. Спортивный оню. Он на тон раға. Мастер дыгыныме. Орақ қылың орашылар дегітті. Абсолютно. Тук Данил Моисеев. Кесері оғылына. Дере блин. Помощка так сказать, Владимир Трофимов. Анлас, Сахар Спиган Спорту Мастера. Рез Арсия Мастера. Вон она кандидатура так. Дулстан Наговицын, Нуротар Ики, Ардлар Нагласта Спорт Мастера. Мар Дулстан Наговицын, Маннагир Гиригар. Николай Тикаянова, Кулмичу, Киверсанан Байбута. Вон тебе блин, Бугиси, Хайда Боларен Курьопыт. Мехнау Дулстан Наговицын, Утарсы, Онрору Вололарен. Фаворит Владимир Трофимов тянул. И манна Нюлстан на имисын кайры оден бе. Бем Иссан Алахпын. Оны мулатон. Помоз көрдіре. Марын ме бидді дулағын. Николай Текеановы икки бір ақсаңы ме Балатчы ұштук. Тыңағына кесеге кайбыда. Онын тамиренде көрек бүт. Дұрыстан на имисын оттон. Дыгын оны үлгір. Балай ме кесбедер атты. Таз бағдар ден. Аттанар, он это блин дал на кине, кыхтаган жолурун, бу, бу кисиге дя кине кедрю дяне. Был тот гнон не дурар жолстан на гвитин лучше ди кисен рынкомис. Я кахане вот. Я Владимир Трофимов курю кайм, мы хотели Владимир Трофимов кайру улей, бахапсыга. Он меня не вот ту станала бы толку дарема, он на гинадиде. Он когда мы оттен, мы на яхне мы ролу нанесем. Вот именно где яхна. О, когда? Яхнах Владимир Трофимов был яхна вот ему то. Дулстан на гвоздь не, Дулстан на гвоздь не вид. Ан дойду. Чемпиона. Дулстан на гвоздь сен настройка на кида. То есть яхна хей билиме палат яхна вот им. Касалла хабито улла че туи мада хочу тугар. Ишкатинга Дегановню тугар Дмитрий Попова ми клиент турада. Дмитрий Попова чолога анда дуга ми вастан ха ми мастер кунюхи джа кемета.
он улыбался на тех, кто сидел на меня, Дмитрий Поволгой, потому что там был меня на Сан-Санан Хабупен. Когда кто рука, когда какие-то давно настройки, то тут там. Я работа будет кирить дверь. Владимир Трифонов, ходил он халал, его-то, последний сига. Блин, дегене, ухтан нас. Трубка хирен. Бастыгы тандыт нулдана. Бейка бы тради Данил Майсеев катаха, а полуфинальный хапсыга. Бейсеген Федор Федоров, Вениамин Попов. Вениамин Попов, мандато, сухотан турда. Егор Башевы кинул сана. Бая тут-то. Дера барда, Владимир Трофимов бухарга улленера. Алла. Бо, Оксана би бигала. Владимир Трофимов мене котрохта, мер республика чемпиона улла. Он не по улладе. А та соллах кейме. А не же жеребие. Владимир Федоровка. Мер Трофимовка твесте. Он не влиен. И тенланду, таттенланду, инсаны потом икис, кине кайбут, захватан на ровло. И тен. И установи висник икис кирсигар, хандарем я олон хабу кудук. Олон девлин. Вис барлак не сирак да болар. Ахсан Дибиге, Уотеркен жақтан қатан қомыс отызы келеді. Олырынан кебесілер. Владимир Трофимов, Марникис, Тюхиме Хагайбут, захватан Иттенелла, Блинде, Джустан Нагависан Катанар. Дайки, си. Маспутор, тут утро ради, не? О, Владимир, здесь уже. Эмме, кумилер. Это Аллах, Амастах, Битренер, Турга, Метер, Республика, Чемпионов. Боже, я лежу в Киеве. Киеве, это Мастар Дейт, Нурок, Тяга, Натяг, Киеве, Баратин, Бидер, Вудин, Мирим. О, Владимир Трофимов, Лена. Дустан, Беремет, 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 Беремет. Вау, Дустан, Беремет. Дустан, Беремет, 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 Жоустан нагивесен мәнеге кине тренера Тазбатурдин атавада кабил кадиктани кине Тазбатурдин гастан кине эргече сайдилан көдөрүндө бу гархан яхана мазлары катта кистен бет уштукту болдур олус надла кыйнытты. Планы көрөмдөн көдөрдү. Жара түгүк помосутугар Федор Федоров тагыста бир беги Атыктыр, хвастыр, мажанывы сунтар лухуттан. Кене улаттан бы мастардыхига помоска кене көрбіп педаратта. Ол күнім улаттан ол білейін дағыны бұн жарыгын бірақпат. Ондатын бұ түгін көбітігер Россия ме күтті бұта. Бір самы тон айылғаттан данайдақ мажанын аттылар деуетті. Онны. Айылға ота. Онны ка. Федор Федоров күхім оннық. Ондатын Вениамин Попов. Вениамин Попов марын. Маннынге Геннадий.
Молодец. Альсега, мы баскетбол курим, было. А ну рут кабинда было. Там было минка кабинтом. Курим, мы на манна хел бахтеки не кашкаш тебе это. Будет бу лидер лидер для Александра, холор барин кии табахва тава то. Олоши было вчера. Егор Башев, он это был Федор Федоров, блин, кенер. Когда кто-то ки хадра, вохам бутинен хогул, дюта. Он кра, бу я хана имя лапа грае. Иди на таран сона, я не гаси пиду. Оранже характер бас бар уле видно. Характер ингир, ингир бар бахла волга. Оно. А в тарде это велимед уле видя. А то манен жонто тора такар була, а? Оно паулай. О колора уйдар хастах. Оно тон аптуртетах ден чаян турбака. Хая бар болганя кисер болохана да ханаган сидеган булады. Дере Федор Федоров. Вениамин Поповтон хан. Утрасы. Де Федор Федоров. Көрүштө. Улахан тере. Улахан толку көтөй үттөбөстө. Аны. Караатын көтөй. Көкүй Давыт ага я. Туу туу кунамын ден. Кайда кунамын Оксана Бибиген орун ден. Токуй дулар билен. Тяга не бьет, а там просто только лбундодир. Торахама бундодир. Или форма тоже я, Федор Федоров. Лухан или стивета бустовата. Лухан или стивета, олерам было табу. Деда, барда. Ага. О, Вениамин Попов! Порынкови, деда вор. Положи его это. Икки легенда найдя, куратитен тортам бисте, эдер вол. Евгений Попов. Где? Вениамин. Вениамин Попов. Оло еще уловит, Надя. Оло, Эгадрем Бихейн. Это было... Карахпар хататым, он это анскеттым. Было тон Джекоб Сибир. Еще и было. Егор Байшов, он на Федор Федорова Бикрофтейка и Бутагаях было. Ох, было, Надя. Ахсан Ахла. Тарбаха Егер. Тарбаха Егер. Хада, Оло еще уловит. Бары вот его, Вениамин. Саханан Курда Хотыш. Чубеля хорошо курдук, че? Много, ага. Было хорошо. Где он, блин, ментерине киси, окурдук оттон. Семен Бориса, был у меня олус, чудо киси хаджар. Около гомна говорю, кайлага, осколна, ады бите бит вол. И это манаге эргиге, олус, чей, интерине кисиге. Никита Татаринов. Никита Татаринов, кай бута. Никита Татаринов, мне... Еще его. Вот он еще улыбается. Кибер. Да, надо. Бориса Веме. Еще все его было медаль. Ну, Вениамин. Вениамин тебе Олорнан кависта. Еще бады колковаты. Вон. Блин, да. Бу, Уолта там бикай бутыра Вениамин. И как-то полы много так накисер. Бориса Веме, как дохуна. Мне бы это хочу бычин хугарары же. Я тарбахтау. Тарбаху он на тягады тюнен Никита Татарин утолог бай тарбат это. Девлигин Никенти Федорова кайер ебуте. О, хада. Эдер олтын. Аны бир икки хылны лоғадын кей болу ке. Жарыгын тихигин бірақ пакка маны куду тренерин тылын истен. Барысын маны жарыктын артағына жәме республика бир улыхан. Заявка. А, ну.
Дядя, кискисига, то негатив Федоров, манаги кисидига, байбалчинг растет кисида. Олох обтай киси болла. И киберасана негатив Федоров, кылмючи, олох хоттордо, спонуды да хыртылар. Тёйт киси гэндеттен, и киберасана нуттан. Иван Федоров, байбалчинг растет, лабахая туппута. Байбалчинг растет стойка лавута. Ол стойка тигар, и кен тевистен гадак камбаран бу, маннаде, Эльбах, эти не киси, когда дохну просто доктор Ларда, тогда мы эти лохан киси вас отдали. И не таким Эйхана, Тунен, он на тон, им Джарагадан, Тихинам, Спакадер, там мы, он Олка, это не, тен киси. Он на кула. Дяра Хапсы Сагаланна, и не кенти Федоров, Олк, Олох, Китин, помощник, куда это место? Он на тон, Кынитян, не кенти Федоров. Ахсана, Икинлогонгорон, полуфиналга, где Вениамин Поповка тақсыға. Вениамин Поповка, где өші бейл легенда келді. Вениамин Попов, ол қолқы олақ, кемді кейден кешебін келдір орын. Олырынан бес, олыр орын, күрфейк орылыр орын, шөп бады. Туғы ғымыдан әдәу қыда әді болын шөп ол. Онды е. Адаттағы жөндірі көйбі де. Дәрі білген, әтті 15 келіға. Дәрі. Томпа учета вонна тата четрагидилер. Уота блинда хаттилер. Константин Жирков. Кылмундук, Семен Атаков, Кёхмундук. Бекай бутарадя пола полуфиналга тақсыға. Бегиси кандидат Иван Гуляев, Семен Ануфриев. Константин Жирков, Лана Тонкине, Алтон Бескилера, Республика Чемпиона. Алтон Бескилера. Хеттон килер, это кисели кине. Оно, хеттон да килера киси в дасанах было. Хеттон килера то на туни да кисече, республикан киселик. А то бы семена так обон на кисече. Хода. Кое? Константин Жирков. Корди это было. А, вола лох да гетер вола. Так как это? А то бы семена так обон килера. Лох на жерглар это кисечу килло, мы хан сутуан. Эти лигар колтуган эти сюрен нехен Константин Жирков, он те тарбаган миллиан тарбаган. А семена так Субут Таданалда. Онно. Эти когда ходят, блин, когда ходят, мне спидняны кольбатым дамы. Бу, сюда. Те. Шилан хабуда, тарба. Тарба хирен алда. Эти не мне мандуру тюн такаре. Онно. Коттора не хенгене мне бериметери мне эриен тардан, олюен. Култуем лай. Онно. Нере Семен Ануфриев. Кандидат Кирига, Иван Гуляев гытта. Ментерхене киси Анатолий Глаков, Тимофей Большаков. А сен тастырып хынынар, он это был тартын бейкі бітірін гытта. Капса. Финалға тақы ехен. Онны. Нере Семен Ануфриев білейін, қайдақ тағын екен екен ол ақсағынан құттырыр. Ханата хоқ. Ханата хоқ, хембей қаяты да білейін, ақсағын тәнінен бірін қайырды. Сылах Руталар Бухта. Ты семья такая бух, Корегу Кудыкини Бухта Тахата Ухуна Рамата Лохам Воланде Кая Бармаджины Галох. Удобно его соперник был. Хода! Константин Жирков был. Жирков был, ты вистенга. Тягатна Лохот Тработа, ты вистенга там Дагалара. Дебли Манна Тартарбак Бахарара. А вот его ловит, Константин Жирков. Вот он семья такая была. Хатам вистенга. Хата. Хода! Эу! Константин Жирков. Сенсация ехала, будем на меня. Он ног. Икинул Оксанан, Каин, Эдиста, Константин Жирков. Оло же улы. Улы, Гадлян, Бейхин. Он ног. Сенсация ларады, он тлан эрэр. Ол, бейте даван жоқты. Кыкай бутын бек атыра бала. Он ног, Константин Жирков, Гадлян, Кавиха. Оло. Бәдінәр лақпылыған олы қайды. 6-15 келіға Манчаро Нилын қайылаға деп полуфиналға тағысты. Анысы керсеге Айсен адастыры бұтты. Ағы 10 келіға Манчаро Нилын қайылаған кетті. Дәрі ану қайда дейлі ол сенсация болады. Дәкі әрі ғарқан болары олы Айсен адастыры тоқты еуінінде. Айсен адастыры деп темарын Гүләйеуі кетті. Кейбір нұстройкада олағатын әді.
Иван Гуляев кыгымынык. Онна Семена Нуфриев кыгымынык. Иван Гуляев мне бу чурапчы болу. Бет үшек кисіне көтдері хайддар. Олу үшек кисілер көтдері. Чурапчы чеппараты болуқтарды. Чурапчы чеппары болу. Ана болу анатын. Білейін де бу. Семен Нуфриев көтті қарда кисілін көтті көрек бұд. Семен Нуфриев болу анатын. Мне бу Сергей Константинов көтті бігеге. Арсаргатыр бұд. Мажиннеутын кайда, он же блин, салги хотя киси хотя полуренде, кендерен. А то махабсы его фаворит на Семена Нуфриев была. Кинде кай бы тохо пута киси утек бах. Он ну да. Полурен это не дедтен ки блин. Ту варка да. Ту варка да. Семена Нуфриев, Аллах шедук джаман турда данулла. Он нахсана, бин лога бен турда гранда. Аллах шедук киси хотя Семен. Семен Ахсаны бин Лога онда. Семен Нуфриев Дениз Аволской секундарный лорор. Семен Нуфриев билин бейте. Асен Атастырып Кадирактанар. Иван Кутусов итен тахар бут. Олу олор. Иван Кутусов табир Аллах Манылағы чатал. Нюгустана Ануфриева терапит ола. Дере билген Иван Гуляев. Тугу. Тугу то кудур. Хайда камсандар эбиде. Тугу. Оңырын демен кет көрек бүт. Тугу то кудан оларын. Дере. Уолтер астар оларылар. Команданы команданы да исте олар билен то чайын тылыхетлер дағаны тоқ бар күштеріне сүз бұрығанды тоқ да чөріктері Иван Гуляев Семен оқ Семен Нуфриев орды құрды бұ Гуляевын бұ Гуляев оу Иван Семен Нуфриев 2-0 Семен Нуфриев де олы ұшыды қиян 2-0 санын қотан полуфиналға таққар ческеті кесті Семен Нуфриев. Оның дебе Семен Нуфриев қайтынан әрділен кеве қайын. Ол олық үшейдік бәттәхі кесілері көдірі өте. Дәрі білген неудержимый деқі. Анатолий Гладков. Онына Асен Тастыров, да? Онына Тимофей Большаков. Большаков. Дәрі көрі қайын. Олар әтті бұ... Иван Гуляев мен үші үддебілері қалырды. Бұрақ дегеге. Айымнилах, үші. Оның тен иннекілі қапсығылары көтдірді. Жанырдағын, тұлырдағын иннекеге әрелі өскетерін білдірді. Иван Гуляев оның тен бұл болтын бігеге иннекетін дағаны кәтәхебет. Дәрі білейін бұмасы келдер Анатолий Гладков көмінің, онына Тимофей Большаков көмінің. Екен дағаны тұн атақ солыла білдір көштер спортсменнер олары тұн күйетінің құтудынан сеті хейтінен Анатолий Гладков әлбәқ тұғыты көрті кене сағанындағы бұданаға оны тұн бұл помос қолыр бұтадағаны номыны бір атты әтінің қағанын дегене аспы көліне мажынларын күттеме көн көрші ғадеу кей олар аспы көліне мажынларын әлбәк мажынлары ұтатам барын әне білін әдір көліне келен кенікте ғидерде аннық олар әнті Тимофей Большаков тен Тимофей Большаков мен аварты бұл кесеге бұрығынларын алы әдір бұлаққа 50-50 яғни мәнді менімен 90 әдір көлім хоқ Анатолий Гладков ми вастырым бәт, кіне жанығыры бәт, кіне тұғыры бәт, кіне ми тұғы барын ұрын сәп. Дәрі барды, оу, Тимофей Большаков, деді. Бастығы маған тұғырда данылы. Тимофей Большаков бұтын Многоборис. Болар, кені топ бұлырын дүгін ойнылырығыр олық үші дүгіт бұраған дүгін ойнылырығы еме етелі күтті бұта. 23 метр ағаттан Леонид Филипповы көйен, де. Әме әлбәк кені соғып бұта.
Табыдай ола. Тоқта екі хоқ. Марат түтінен кене қырықтағы чап болар. Оның тұн әтенге арыттағыны мүлігінден бігеге республика өт. Спортың түйігі тегер бетін атын енігінің көдірірі бұл. Оның. Дәрі. Анатолий Гладков, Тимофей Большков. Мелінгі тұрғын ақсан нұл бірге Тимофей Большков тоғады бар. Бұта дүз құрылыққа бұй ағаны мен бір лейнері Асен дұстырып сөйнені ұнырыр. Кенен үскергегі Константин Жүрков түнде бұта аттам аяға чатын күтті көнгірші жоқтыры. Мұнтын Шемен ұны үфіреп ұлы көпті бұшы көптан дән қайдыр көй бұтын кәтәйін алырыр. Тоолуттар билейин кимди аны коттурун багабат эми бир бири кыйбы кыйын саналаалар болор антон спорт ден спорт эми бир мандаттын кыйлага беге билек таяк бит. О, Анатолий Гладков. Ахсан Бибиге. Анатолий Большаков сөз пөт. Дұстарды әрді үттін де болды. Тимфей Большаков, ана сөпсеген баға батты қора. Мана хада барылар бірді. Хада көрілер. Натяк мас ортутугар бар болып кинегдіқта. Олар бұл білін көрәрі. Ары Антули леттяқта дағдың күтті. Старды үтті. Дәрі әші бүтті қатылағаны көріп қара. Ахсан Бибиге ем болды. Команда бар дем болды. Ненан Ахсан Мұд Бибиге. Анатолий Гладков дяг. Захватылар болды. Судьялар бағандылар. Оны. Білем
Салганар. Деревотер. Юшки шлирер кидлер. Юш Бахарла Капсахларгар. Ахсамудя. Бибиге. Бика будет бежать гига таксага. Анатолий Гладков делал подуна. Капсахарджар. Уолтер Толох, Савата. Оу! Оу, Анатолий Гладков, Волду! Аллоши, где? Утрасачин, Турда Данула. Стойка на Багаморда, Беден Капкан, Утухар Киллерен. Где? Итен, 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 где? Бидда, Кардак Арлан, Бирбит, Анатолий Гладков, Обутахи. Утрасачин, Махан Турда Данула, Корабик, Кибрасан, Кая. Беги, Амаса, Тула, Битрем, Анатолий Гладков. Бесер Гига, Ренати Таста. Анатолий Гладков, Анатолий Гладков, Анатолий Гладков, Анатолий Гладков, Анатолий Россия, Европа, Манчары. То бардын кайым махандар. Манчарын сыхеттим, Манчары гарба. Потолика вит, был жетигар уоты гордой дутугар. Владимир Никитинга сабраттаран кебехен. Халхи оттон Владимир Никитинга айшан ата сырап кайян. Хоттурух умалтудын билен калбыда, кебешбіде. Онтан же Данил Майсеев, эмен бу кенеке хылларга, бәтін адын күшке. Атада хаджар кейі олар, кенеттон кенеке хылларга күшке. Капсыган утасачларын кайталан уга уокка киллетти хиддеркеге онун же билен көрөк кайын механаварын тирехиней капсыге бехине күтөр. Данил Майсеев жолустанны кебетсен дере турору күйүнөн тон Данил Майсеев ары ордуга болу ары яханнак кеге оларын техника онутон ментальный сөтүнөн Жолстанна кебетсен, ой, ханат нен, сахаланы тенен, жолстанна кебетсен ордуга болу. Маннык бұл хайналарға кене, әлбәтті полуфиналы ауыт кеге, маннык бұл хайналарға кене, әлбәтті кесу кеге, енеңінен жолстанна кебетсен. Опа! Данил Майсеев, көрін кебеген, олау шүйдік махан туыр тапданылан, Ақсаны, бейін олған орын Данил Майсеев, бағылан көхілен, елен сағылан, кайын қотан ер. Данил Майсеев, ол
олоочуйдук капса хайдар. Дере, кейс Бухарелах, Кимси, Баннотон, Кимка Яревдей, Данил Майсеев, Ту, Иустан Нагавицинду, Бастыгынатон, Данил Майсеев, Улла, Бастыгына, он увелен дей кейс, Айдах Воларын дей билен көрек бит, Таз Батур, Иустан Нагавицин дей билен име, Так, Котурбасана Холта, Аннук Паула, Дана Дебритугун, Токуйдан, Тугуй и Техтен, Малорун Курихпит. Бигун Курихпит, Бирхамит и Дулаки Дула. Анда до чемпиона, Маста Дега, он Утахана, Многоворье Рами, Дагана Ньютон, Кастан Дуля призера. Для настроения рыб тяжело встать. Устан настроения рыб. Вот так вот она там ула. Пиши ему на кота. Ба. Ба. Да. Устан на говице. Оксана не вибегала. Устан на говице на улин ходах то она. И кинул костру и никогда не били авто. Он нога. Кул. Жеребий Моисей. Жеребий Барахсан. Достанный гибусинга туспета, Данил Моисей Куанда, а то Данил Моисей Блин, Марин, Бастыки Кисига, который будет захват на Нарата, Кисерев. Ача Гавабде, Улун Курар, Харайер, Эмириер, Томуруер, Данил Моисеев. Уйбам Блюлюскейми, Улун Турдин Шевелир, Утарса Челарин, Алисей Гавабде, Курар. Для кейси сағалыны нарады. Данил Майсеев жылыстан нагавица. Ким орды гавитей, ким кыртта гавитей. Бей кай бұттара финалға тақан кейсеға. Дере, кай бит финал. Юстиме. Дере. Барда. О, Данил Ордук-Курдук. Данил. Охитен лан. О, Данил Моисеев. Керенкеви. Елитный танковиста. Жилос наговицын хомойохи. Оларын тэншиз бурыган. Бәдеттен урда. Аллах то бар күйхін бардын. Күйхін оғын бардын. Урын тұрын кейсі хатата. Оларын тон. Кені яхана. Мобада хавит. Ок. Данил Моисей. Эвелин, повтору. Катлахан горох пить, манна. Катлахан горох пить, эвелин горох пить. Дере Корюхара, Маннотон Минканьюер, Крохтиевич, Чурин, Суджиалара, Келентуроллар, Бо.
Дяра Данил Моисеев, кибер сана бахая тутта. Осачны котто. Инеган дегене финалга тасыга. Де уны билин. 95 килә. Данил Моисеев гытта кыл күмеш медалеген таккан кисер. Брап ин хапсыга гырлар. Вениамин Попов. Сага республикадан дә бир эдер сулуга. Де бу тон улган 90-ны кыйды кутуту хуул. Алексей Агапов бир начты. Онна так не утрата гыста. Сахар Республикадан чемпиона Манчаронилорын бурулу жер кыйлага. Россия бир күчтө амажынылыт. Иннокентий Федоров. Николай Хай, когда хапсы болар. Негинади. Эрел кима барда, Вениамин Поповка. Кыпкыра шанс барда болар. Кыпкыра шанс бар болар. Кыпкыра шанс кимге хабарда бар. Хаддах кисен назын экене. Да хаддах кисен ары өте болар. Иннокентий Федоров кудук бу барагай. Арма. Олот давай, кинен негар. Самара тасты. Самара тасыдар, он уйдет кинек хамсатын надо. Мен атапыны ол сымырата қамсатан ду, тулланатан ду, хайдағыры мұндырдық, чалқайдық, түргеннік кейрі көйді қана көйірі болу, ұтыру олар оңын тардыған арағаты. Ата мен қана ауа төттірудің қаддары подвижны әсі білі қамсаны өтінен элегентив өтірі бұрдық көрді көрін ұру. Олар өнті бұ Венемин ұтырғашыларын бұ Егор Байшуына Федор-Федоров олық ұтырды олығын кесігі бағы өтті. Оны же білеген Никентин Федоров атын болу деген деген. Оны тебе әдір болтын атын білеген де кәті әбіп болар. Мен топ-топ тұғын орар өбетей. О, қода, тұрып бада. О! Олың чұстылақ бай өте, бене мен. Қаддар бұл әне мескеттер ескен, ұстамады бұл бәтеді кәлін қалын сөбі. Оны көбеді, а? Барын әне бұл әне мен қолуыры байбал. Тенгараски он Никентий Федоров кисилер. Мен тенге тут бұттыр стойка. Он иди стойка аниме. Ким әдді токудан қырты әдді қамдан мұт күйін етер. Бо. О, бұдай әкір қаян көрді е. Бұдай әкі жері тұн. Бәтер әрілі ғолы өт. Бенемін. Бұл шо бәді күлілен көрдірі. Никентий Федоров бар дук полон то бастыга махан туру тардан алла. Ахсан де бин нога. Тохта екі хо. Оларын тобы Вениамин Попов. Вениамин Попов кабрин албақ кеге жалыр бақта. Аны па ола де. Вениамин Попов оттан биде дулақтыра, джекер гене, дуқыттыра, тастыра, бұртыген екабин елді ол дуқтыра. Оны тон біле спортка. Спорткары бо батақ біле Ari, mertak yang agak jamu tuh hembir. Oh, buih mih. Om nuk bar mih. Ini Fedora. Ini Genti Fedora betul. Ona tuh wala derebet. Ola rente bini min papa wala oje kisah. Bini min papa wala tuh nak dalam bih kan buli kalau lakukan kisiga semarta astra gitu kisiga kini tuh bu. Manda kaya tuh ona ush mesti muda hula. Ush mesti ni jostan agak mesti muda. Оның де финалға көтілі бүтін көрдің Иннокентий Федоров көтті Данил Моисеев тағастылар. Онытан әрдеттен бұлан бұғытан Чыныградский Данил Моисеев или әбетер бұлғана кеме. Федоров тенте үш балырды. Онытан Хербей Барақсан Чыныградскайда Федоров олы қарыманы ғытан басты көп көтімендерін бейін кенелер әрдек өсенде Данил Моисеев көтті финалға тақап олы. Дебілген әме бір, бұ түхілігі, бұ кейсі, кімдіғаны бұ Константин Жуков финалға тақырын кейсі дейеден ханавада қолтағында. Икі манчарының үлінің қайлақтыра, Константин Жуков 6-15, Ашен Тастыры бағоған. Республика чемпионары алар. Әлбәкі Семен атақып басты дейденіме саналары балылар ата. Олар өнттен Семен атақыпы бұл Константин Жүрков
ол бравым бухем бисте. Он не делен асиан дастыревы, кытты кисе. Я говорю, пыт. Каялара. Дебарда, хода, Константин Жирков. Константин Жирков. Оларында асиан дастырев, тардан лэ, бәдін түзер. Кстати, жилко было там бахта было. Было бедно. Еще лар было. Лар было, постоянно. Лар было, кстати, жилко. Лох, ты выстань, где было лох, бахтиха. Меня на варде, у вас долго гибли по лохта, когда ты волга. Ты выстань, маспутар для вакутура. Бо, Алла. Ох, ох, а если это сыра было бери, мага. Константин Жирков! Только верен товарство! Где это было? Ахсанья, ну, берега, Константин Жирков, только. Хада виртуоз мачыны. Тохта деке хоғаттылық ол тақылақты кейсе айды. Кем дағына манды? Қатта баяғытын ола. Константин Жирков әсен дастыры бім қайы де манды. Әсен дастыры бұттылық бұл күрттеген еттен фаворит әді ола олған. Онды. Оны де білен әсен дастыры білен еккес керсе дегенде қайда туы көддірі. Әсен дастыры күнінен тағысты әбі. Константин Жирков. Константин Жирков де өйбеді құттыттен әлбәр соғытуларын ұрағанды. Оты бұл нені Константин Жирков кемегітті семен атағылықты кесетті әлбәр әнені баран тағызды құлды. Оты әсен атыстырып әнені маң тағызды айуы. Семен атағылық әдер әлбәр қол құлды көйбеді енді. Два нөр. Мен анауы көрді қора қол құлды қолтақ. Дена Константин Жирков күн бүгін маннатон табулар түгенігер арағаты бастың мәжіні. Атын лэнді әпті әкке хевіттеді. Олығы шөй өйті. Онды көрді де. Техника... Техника на грани фантастикай мәнеділер бұла. Константин Жирков. Ол по Москве бастығынан келді, Константин Жирков. Олығы уверенді. Онлыға. Керен тұрынан бісті. Ол таттар бағалық, лапату тар бағалық. Чыз күлдік кейі лапатылыға. Еңір, еңір өнер өнді. Бұдан күрайы бұл, таттас көргінен де көрдіңіз, ғада. Дена, қақта ол өйт, Константин Жирков. Дәрі білейін, әсен тастыр еу көте әбіт. Оны білейін ортадыттан ұлда. Ортадыттан Константин Жирков жөй бағалылда. Унык. Тарбақта болғы ғойды. Бейкі бұттыр әдәфін аға тақан кейсеға. Семен Ануфриев, Анатолий Головков қаппыттан кітті. Дена, алуқ. Кейсе бет алуқ. Сүйіз бұрыған ұларын қалы алуқ сөп. Білей. Дебілейін әрбәк әйет жұмпыру пақтақ. Маңнық, аа. Бара атастырып тен оларынлар. Манда залбы деген өчімпі болан қалы. Кемді ағарба болан қалы. Константин Жирков де. Оқ, қада отты дергөй дәнін үрік. Кемді қатырын баға бат. Кемді қатырын баға бат. Асен атастырып жәрі бар бұқылар. Әдір олы ер күдікті әсен, а? Әсен қадара. Марин Гүләйіптің олы қол күді кесі өйді. Мен онды... Ота барлығын 2-0. Әсен-та мас бе бітағыр аты әсен. Барлығын 2-0 көйтілі көйтілі дейді. Бүгін ең көрті еге. Кәнеге оннық, оның ұттанды Иван Устаска деген ең қоттыр әлдер. Ағуан келіға. Оның кене кеме қадағына отыр бақ. Ағы ол үсі қоған келі ағылы. Константин Жирков еме чәрі бар бұд, ортанды чәрдері барды. Terima kasih.
Деда на колонарын надо, бо, киси ведь. Барда! Девись, оу! Асен достырып, дя. Кыгырдан кывыштар, Асенна. Асенна достырып, дендек болықта. Онын дәбілейін ақсамын бейбеге болы. Үшті түймеқі бүкке девистендері бет, олаттан жанна кем көйері білгі бәді. О, дебилин, ашен атастырыпка, серебей түшті. Оны же тағаттан лауды еттен алады. Эхан аға қантан лады. Тағаттан алар бата, қайбы ке. Қайбыт. Оны олар ән хорох машиналардан ехет. Қайбыт зақуатым оты мен зақуатым олардан бәйәкшілер. Оны. Оны же неме спортсменті мәтін тұлықта. Олар ән үксілері қайбы зақуатырына кеселдір. Оты отыр яғанлары 15 келі. Разница, оны сөзді Холанд еқынады. Бирал тоон бес киле боевой яхана, бирал гон киле боевой яхана. Атын, кандиге ким Костя яхана была чапип була, анан хэттуон тан таққа бағала. Атоннук бау бла, бир. Оларан этим яхана вару лухан помостага, ал тоон бес тире бола бол, бир. Ан, яхана нэппит, анан мин кандахуна, эйги республик чемпионата хэттуон нурада бол джен көрегу. Лухан торсын ура, оу, табал. Чәрі баран қабыды о. Дәрі барылақ кесі. Деманна жа, ол о, ояңы қатанға. Онны. Қайдақ тұрыптағы өй ханата әлбәғы бағарам бұл. Психология өттінен қайдақ тұрыптағы маңды көштірді. Сен тастырыме бастығынан Помоскада хан турнан бісті. Олаттар де балат жағылай бұттар. Онан де білеген кем түрген қамдығына түргені көйерді әветер кем тұтан тарбақтан кем тарбақтан бағарады де. Когда хамнула, да уволили, не бегали.
Дере барда, Ашен Дастыра, Ашен Дин Ашен, вот он, Каяхтах Тулга, Ашен Дастыок, он где Кюшкова ставит, Ашен Сатин Жиркова, Тиен Тулу, Куханула, он только Сатин Жиркова, кто Дуксун Дастыра. Да, Константин Жиркова, Гаделян Бейхейн был. О, лошадь. Татулу, Умбайра, Чата, Финалка, Таксилит, Лолу, Бехол, Кутигра, Лехты, Каян, Кайталан, Калян, Билимбо, Ашен Дастыра, Кусодон, Улугун. Чарем Бехлиган Чатигар, Фортуни Вильде, Айсина Тастыри, Ботон, Кини Иван Степанович Глендер, Тигидер, Уолеринг Ничаренга, Бастигатир, Тренер Александр Егоров, Полар, Александр Егоров, Блин, Бастигатир, Негини, Курен, Финалка, Фудер, Бер, Юрил Робота. Хайя Вара Спасминга, Тенбир, Бастигатир, Дрекинер, Юрий, Боголорун, Кати, Мани, Куреш, Тегидер, Болотри. Нерепа Москва, Асла, Шемена, Нуфриев, Гомунук. Он на кинуто ратакага. Ветеран мастер. Да. Он хара варт наспад. По Москве он на аут Анатолий Гладков. Да. Эс чимне гадер састу опытту. Блин, да. Марин мне Анатолий Гладков. Буяхан лидерин. Эми кайен турар. Оно. Онан билейм бу атастырымы дагаттыгене хайда багар кисиян септяг. Анатолий Гладков. Анто бастан Ануфриве ахайнан. Эй, Ануфриве гатты. Хайда багар кисиян септяг. Онутто недер Ануфриве билейн. Кинне билейн тэн бу рамаларынан, муақтырынан бедре ушепті тэн хоңыстыр. Онан помоз көддіреу. Для Семена Нуфриев, Анатолий Гладков. Хайлар Каеревти. Хайлар Радя Бегунга. Тут не надо вот теннер баула. Барда теннер была. Просто ким. Бегун чуть гути он турбут. Ким байная бегун то свой бут. Ол Каер была. Для Барда Семен Нуфриев. Хада. Ола. Чаглы киса гадар Семен Нуфриев. Тохта дирка хох. Олон чуй интригна. Мне лахов сэглэр кодер гадар. Волох, тулан хавулан дя, Семен Нуфриев блин, усолдану волтарик, кем финал гатахар. Так сатарин сеп куду был гене, да? Он ну куду был. Гатумрат Рашида Ахмед Чакаев куду. Блин, это не релле, хани бастаги махан улла, но не блин, кис помост уго дурин курих пит, улрин тен Семен Нуфриев, Сергей Харан улрин куда хан настрой каталах боевой. Кисергелов Белен. Финалга таксовун дену сойкала хадир. Семен Нуфриевка никаких лырга мин биле бинен тон университет азитан кисерде. Усолдан азитан кисерде аратта. Отон жинне мулла ана биле эм барын тенен кодук усолдан Дагестан жеретінде. Оны улла ата хим бирти старшы тренинде хим биртиренде бахаралар на хим бирли перекитка тоқа ким кай бутон ыгытарлар булай. Да, кто кушал донор, был я гангал бахтар. Он уфриев. Во, кися гаджар Атастыра. Орлоу. Так уж так ухтах уоттар. Был я гангал дяль бахтар. Оу, где Анатолий Гладков бутылал. Луханник бардач, аре. Время, время. Анатолий Гладков, вот той браска тиен, элитин. Квартиролор, тихо до сары барни удинен, корабль гудду, вот той итыгалу холханны. Алджанна, чербарда. Правда,
Анатолий Голко блин творит куда он потах, утратил рон кисиге. Семена нуфрия фари. Орду куду болла, тарбаки не на шуду хам тутар. Нигнанде. Корюка. Саналака. Кисини. Семена нуфрия братан. Мунан, уна, яхана, лухана, костер. Бахтом бескиля, балай даны, алта, бескиля на крыту юби полта. Дядя. Дена. Нахана кишлер болтладлар. Бүгін күн нәқа. Әлбақ әркер. Қапсыған таққан бұл полуфиналға кейс алыралар олады. Нұк, әтті 15 келетін. Ме бір әтерлеуіт финалист бұғыдынан Асиян Тастыры финалға таласты. Семен Отағы, ме әтерлер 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 Беги бирме чалхай мажина, алтун без киле, республика тигуля чемпиона, манна финалга, полуфиналга тия, кисине все капсилер кисилер он тота, дебилин была на дяна бир, это тен, Анатолий Гладков то Семена Нуфриев то, дяра, перебит, Ахсан бир нольга. Анатолий Голков идет кое-как, кинет его диктору Бригер, Маннак, Тахла, хотя Дергита, Кисида, Анубагар, Оттон, Сараня, Сала Аня, Маннак, Эйль, еще что вот так хотра, Анатолий, кинет блин, хотя Дана Каена, Маннак, ты это не Анатолий, Эскохана Вартен, Сюрек Баватен, Сюрек Баватен, Имбирану, Хасбидики, Хонни Кеннер, Олим была кинехами в день того, что хэм. Он нога. То есть, когда мы на кинехе на финал, когда хар. Чес кетик сэр. Финал, ханник бара финал. Бехим да бехим. О, где Роварда? А ну, Фриев Семен. Олерен, Семен, Фриев, Бюнгу, Тюхгера. Финал мне не это. Воин Анатолий Глоков и кинул Оксана Куэйян. Финал, когда восстану Семен, ну, Фриев, Атлян Бехим. Это весь килера и киуса до Нуатра. Иван Сипенко, кто все, Нуатра, да, ханна, блин. Бастрим, если мы дианер, Зет, Кадрасы кылы бирдектер. Олар Анатолий Голковка беһеме махсабын дирәҗә кайын. Беһеге әдер җанырга, бу әдер вотырга хулур була һәдер ки. Ага массаж тулап битерән дә олар килен бу. Вотырга тақып сыга җәрә. Бәдин кәндигәр олык шу вотыра халлар тавыта илбагатә. Анны. Анатолий Голковка дир барга мактан булыктан кине билинген генә бу мастер дәйтен пропаганда лига директор, но это тевис тенге был чуть финал года хэсти. Оно. Я он набили инкаранга до бута гаслар. Ис место буде. Оно. Илья Плотникова, вон на Татьяна Попова. Финал лабут сагалан нулар. Илья Плотникова, Кумунук. Татьяна Попова. Евгений Тир. Кехманов. Вот,
Лера, киси салонера. Попова, амма олар, Плотникова улана. Плотникова. Оқтылық. Қотығылы ленге федеральный университет студенката олар. Шөйді тоғыда тардың ледер кыз, а? Яны Юрина Захарова итилдәчті. Яны Юрина Захарова білеген бұ мастердегі, қағыттаға Россия старшы тренері олар. Кене білеген тұн Қотығылы ленге федеральный университетке Әлбәк көгіттірім өнен дәріпті ғейдер. Олаптан бидестері бұ Татьяна Попова. Әлие Плотникова. Плотникова. Ақсан бейін олғы. Дәріпті бұ Аматтан. Татьяна Поповаға Егор Байшап. Бұлғы тұрар. Көмілігір. Шибетнан Аматнан. Шибелир. Лия Плотникова. Лия Плотникова. И не глях, байка сегодня бы. Марин Ирина Шевирюга такие ситеме. Тенгонсту Барбута. Даня Татьяна Попова. Бүкіл семейеттіл әдбақты жартынан әді. Антолий Башап салтырдынан әртшілі әжі бала аматтан күрдіққа. Американдың футбол қылағы. Антолий Башаптен тұрмастардығыптыр бірі хамы бастыр ой бұп болар. Кені ұлы атын білеген бұ аммаға дөйгітуғар әтчаттыры жарықтыр американдың клубта. Бұ көгін клубнай күріқті еңі бұтыр американ клубы кәлен. Кейін ұйтыш біте, Антолий Байшап құты бігеге спортсменлер бұд ба болынар, кенені түптен, кенені құрқылы орыңыстан әрбәк спортсмен мастердығынан, директынан ұлық артығар үптеметі ұлы жағын дейбіт, оның төбе Антолий Байшапқа ұлықан мақтабығын терді дейбіт, оның төкіне кейіп ұйтынан, оның білейін әр кейіп ұйтынан құлығыра әрбәк құлығыра Гарми Лохан Клатон Рохаджар, Кенев Лиген, Эльбек Пайш, Юлях, Сыргылах, Атбаяр, да? Маннук Холвары, Юляни, Спорду, Тенгенен Тута Хаджар Олусары Хам Балайды. Маннук Кула. Онан Булла, Анатан Маннук, Джоннор Хакахарге Бейхвалат, Тенбейхеге Олухон Денкен Тута Ут. Баларин Хайин, Амма Хаджамын, Овайга Варахаджа Хайин, Оттур База Варахаджа Удима, Антолига. Вот это питание Ларус Кюштайда, он это оттам бидан маған кейі тимир үдет жүрлерді бары дәрі жарық бұға көрігін бұға Ирина Шүрек Байшыва Татьяна Байшыва маңна кәйергер бапырос соғы ол яғаны фойта көті кене біліңі тұрғынан яғана ағи бұдан үрдік оныттан кене әдәр оныттан мен бұ Татьяна Григори Холбиер кейгерлен дейік маған Татьяна Байшат Улаханды хаған баппыт, олар өнтін беге бұ Россия тағымығар, Россия бұ үште ажақталырын күтті тәңгі кейстер бұ кәреңар бар болу өттін беге олығын өрегіп бұл. Оныттан Татьяна Байшат әңгер ғырттар енекетін дағыны бұ хақатын сетерін Россияны аңды дүді үйгілері көмішке ең білді әріне бет. Оныттық бұ. Дәрі қапсығы сағанлар тұрар. Ирина Шеверюк, Татьяна Байшова. Татьяна Байшова елоқ. Көрірістіра, бұтай. Бұ. Де. Татьяна Байшовны ғаддылан бейі қайын. Антолий Байшап, Тимарин Гашайар бейігі ой бұд. Түреппік күйі Сақайырының абсолютын чемпионы болуынан кететік жіне ғаддылан бейі қайын. Анны. Татьяна Байшова де молодец. Үші даңы білдіға мен көрбар олық. Осы дағаны бәтін 101 ғын лоқыды бәкөйді.
Ещё я билер кахтах. Он я агатан Анатолий Байшовы бегу луги хивит на меня адлянки лета. Он не пылай. Анатолий Байшов кыгын кухар сымлыр тэн тэрэпикке интен оду жол хуок пылай. Ох паула. Ирина Шеверюгова мне хайхы. Рэлька Мумбия бэка востат. Да. Дэра Тован Бескиля лиха таққан рэлла. Юш мэштайын хапсы хэгэ жолстан нагэ бэтсэн. Вонна кенеутарэ тақсыға. Попов Вениамин. Вениамин Попов. Дэра Вениамин Попов, оттон Егор Байшевы, Федор Федоровы, Кайям баран билеген де Никенти Федоровка байтар бута. Онда де билеген Таз Батыры гутта тургутуган көрөктөрү. Анын Жолстанды көрсөн деп тапса. Дере, Жулстан на гевицин Вениамин Попов. Коревит. Интригный хапсы его дарула. Дере. Жулстан на гевицин Тагохан Келякисе. О, когда? Лемин Попов. Тут та это. Тут та, тут та, тут та. Старт, а дай я так, а верхан осты барды. Вениамин Попов, вот он, кенем майгата. Куражевле. Берт полку еще имеет главу была. И Эдуард такой раз чужит. Для радио устанок говорит, что бин много саны. Хапсы на каян. Бахалан гер. Блин. Вениамин Попов, где? Адеро. Тугон рэвтей, хаддаки сэрэвтей. Корёкка, маныкка. Ахсан Бирнога Юлстан Гавицин. Дебарда. Юлстан Лир. Олар энту бутягатна, нуханы байта бада Вениамин. Бо. Ары техникадын көндерден беддагына унаттан. Узун атыгар тилинана бо оттан. Тағыз болан аттақи. Да, Юлстан Гавицинды. Ағыздалан кавихай. Очартақ сидей. Сахар Республикатын Федор Матвеевич Дегтери атынан абсолютный кыккай. Мұғытыр кайла тоған бес келі ағадылы. Үйіс месте бұл бұтынан ететлік сенің ағадылан бейхай. Онны. Оны ты бейдер бұл бұтынан немей ағадылы бұл ақытын. Онны құлы. Әдер олы мей ағадылы. Бұл үйір күште қастапқа үйіс месте тақан бұл дегеден ұлақан тұрғыдың асты. Онны. Қанық тағаны тіреңер, қанық тағаны түріппет бербет бір ана асты деп үңгін Тораттан көрдіппетін әбәт үші есемей майгыла қолқы майгыда ол бұғыла қонан спорқы онлық қарақтеда жүндір әлбәйет елдері ол жер. Дәрі білген үш мәстен кесі, әтті оң бес келі ақтыр кедері. Константин Жирков, оңна да Анатолий Гладков. Тақсан әрілдер ол көнтенде финалын қыпсалар болықтыра. Константин Жирков, Анатолий Гладков. Деда. Қайлар қайыра өте олар, көріп қай. Демін ұлық, тоқ тіне тәкім ұқ. Анна.
Это будет вместе Хенкиси Волтурар. Индикорачулер. Бакиси Ганеттен. Финальный хапсыгалар халалар. Это 15 кадер, он на то 15 кадер. Бакиси Ганеттен 2 хапсы. Вот так касательно Жирко, Джек Виртуоз, Маджин Волларен. Веха бегуня сюда культа кастата. Кене бэтэтон 6-15 кадер. Букрактивит, хами краяна. Маджин Таула. Да. 6-15 кадер кисирол. Блин, бу полуфинага тахан хапсыгаджар. У нас там полюс места один хабсахаджар, полуфиналы кисита, а сейчас на тастырылгут хабсахаджалог, тынганатык барбыда. И киберахстан на сейчас на тастырып, кылмычу бахаян, финалга тахан хабсахаджар, мантанке. А сейчас на тастырып, берт устук-хоостук финалга тахан стадикаят, Константин Журку, он нахуатахаттон, Семен Ануфреб, берт холкутук-холкутук тахаста. А мин саны ибуна кимихана махамбей бетабахала, да? Икен ол барлыгын кайталан тахастырылды көрді. Барда, киси сағаланна. Жирков. Опа! Константин Жирков. Көрім бейінде. Әдір олына деву. Он на тон 6-15 келі. Крывол деді қатиағатынан, тарбағынан, ол ұлғанды байтап бады да. Стой қалам істеде. Антори Гладкова. Дена, бұтай ол бары бейт Константин Жирков ден. Ото барын білді біте номну ратта. Олар өнті бүйін күскетін қалам істе. Он антон, алтон бестен, хеттон килера, хаята да кюхен надо было бут. Он нога, кеме кад бит кухар кеме. Да. Каддах багарар кене, хеттон килера, республика лидерин гататаак кисер, лидер бу тахамга тахар кехтаак олай бит. Он нога, хепкеттен эти. Гиданян Толевич, хепкеттен. Ото вол, бәзі дағанын не санына хаджар бу оқта, он антон. Он нога санынан дағаны бу кален кисер хаджар бу. Он нога, кене бейтен, Имбия Хаевар спасмен бейтен санатынан қайдақ тұрқы қайдерін түстедір. Олен кене 6-15-тен тәтті оңға таққары маңны бейтен тұрқытан көбе пулықта. Онын тұн кене Улахан тұрқытуна асты. Онын әрәлі ақты кәтті оң келіға Евгений Удин, Сергей Константина, Василий Захара кәтті оңғыл бақтыр. Ол оты бұстыр әрәлі ақты қардылан керері ол. Онынға. Арийн оның кірі күдікте, Константин. Оның кірі. Әрі де. Егентек ол, тармақтақ ол. Қая бағар мазыны күтті де, кейсерін бүйі соқты бөт. Оның ға. Сантына харуын, әтті 15 кілі адері, үш мәсті әйқым сыны көрілір ауыт. Бо Федор Матвеевич Дегтярев сырды кереге анамут. Республика Анахан Муджахи Буатура. Антон Гладков бұрыға деда. Масалақ, масалақ құдық. Наш үддік де стартын ұлан. Халқы өрі баған. Тұрсатшын стой қылан. Астаны бей беген орды. Антон Гладков. Үштен ең бағары болы. Антон Гладков. Тақ. Қатур бақын деді. Серебей бұрғу. Әдер әтчімне Константин Жуковқа. Төбесті, оның төбілін Константин Жирковқа, әлбәк ағайырын жөні әңгітігі жылыр болықты ақтыр. Жолы анта бейді жылы ақтыра бағаяғалар. Оның өттің әтшір біттірін әйдірі. Кенеттің ұнан Толиан Дұрылса, Браман Романап әтшір біттірі бағаяға. Оның төбілін бағаяға жөні әргеті баяғантайдар бары олырын де көрер олыр болықты ақтыр. Дере, хапсыгы сағаланар. Константин Жирков, де таққан помощник тұрына місті. Олды олды. Финалға таққары әдер ұлты бұт ұғылар қағылар әйелілер ұлық бұғы бұт ақылдық кендер де финалға таққары әнді ұлыстыры қолынатыр олды. Ұлтын бұл мастырды историятында нақтан саны ағары өк ұлық бұтына. Республика абсолютен чемпионының ғамы күркей. Яғына Александр Кузнец ұлық болан тұрында. Әтті он төткілі кейсі ғаджа ұлықан то бар, ұлықан күшті амажынлары барлығын қайтылан. Ұрған яғына республика арында қанатын ұлығай.
Александр Кунисов тенеме бу айылгаттан эддирлах чалхай өтчәтеме сулус куду келен күлмүдән астагы ботуды ортуды дөге. Онан кини гөддүк айылгатта таланна дөндөр мәне хуктыр агаякта диханада. Оттон бу хәттән төккә хамы конкуренциялагы яңа үстө хөрүч республика бастыр. Оттон күн сөрттән күрәнән әрдә күрәмәт авыллар. Олох өтбахта бастын чыпта әдәнәти. Кәсәләр. Яра. О, Константин Жирков! Константин Жирков! Константин Жирков! Анде Федор Матвеевич Дегтярев. Саддык Атыгарына муткуратихи. Бир героя, бир чалтыш була. Константин Жирков. Константин Жирков. Егенеке. О, верди. Агарделя. Анатолий Котков братный мя лучшеды. Агарделяйте. Вот Анатолий Котков кебегеме. Барга махта бутынтере депутин надо. Кене бу мунны кадар уоттарга холвур бола хаджар. Молодец, Костя. Это была бутырайн болан баранде бу. Эрджон Ротворга. Полфмага тахан кисю бите. Эдбагаде. Финал де Хагланна. Дәре финальный хапсы окутдук 95 килдләр. Эрджоннор, Данил Майсеев, Иннокентий Федоров. Дәре. Иннокентий Федоров номно помоска таккан Берт Эреллахтек. Бу помос мине дип итте таккан турна мисте. Оннога. Олар не Данилов. Анатон Юрбонер гуна. Беремете булуден бар. Эми Икен даны бер устук хогостук тыңаһына хогосты финалга да астылар. Ондуга өкөдө. Иннокентий Федоров, Иннокентий Федоров оттон бу Ленскей волуволар кине былырын Беге Сахар Республика Федерациясы тарабынан Беге спорт министерство Иннокентий Григорьев Ленскей волуун баалыгын Жумарт Жашылгыгыты кештендерне республика чемпионатына үпіп-пыт, именно бұл Ленскейге, Бегеге, Мастардықтың сайынныр ары, онын тұп бұл кейінлер бейір бұл кен тұттыр олар, енді кенті Федоров болар, Бегеге республика чемпионатына бәрттің ағаннаты, бәрт үлдік тұхымға үпіп-пыт, Ленскейдер күрдік табу спорду, аға бағалықтыр спорду үйрін онын күрдір бүті. Онын. Дере, ух, кода. Данил Майсеев. Көрім бейін, Оксаны бейін, но қолу қарылақты қылды, деді Данил. Бұл Иннокентий Федоров қадар назар ажын. Кенен обычно мұндық бұлачы тоғы, ғай. Спокойнан ба бұлачы білін ұлық. Тұлла қабылла қаджар, қаддары. Наға ұлық, үлбейге керен қабыт. Онтан төптерден Данил Майсеев қағыты ғыты ғыдар ол. Қолынан. Қаддары. Спокойны ой, бағдық. Бастың маған қол құды қылды. Дәріс. Қатылағаны көрек қара. Кеші көрдегі наға туға бет. Бұл ғуян қабы құды. Оннуға. Бұл. Бастығы тегетін ұлан баран. Данил Майсеев де бәкі қамсында. Ақсаған біліңгі тұрғынан бейін ұлға Данил Майсеев туатыға. Финал денде ванды болта. Ким қайыра білігінден білді бәт. Онан тұн бұл бір каракат квадрасығы бұд, Беге республика бұд, арға әңірге сенбей барам болы. Ха-ха, нұға. Нұрбаға өтірілен саққай. Нұрбағаттан аға 100 километр тиен барам тоқтұрду, өсі салғы мерненен әген тұйынша 300 километрдан ленсеге тиеді. Дебілеген көрекпі болыға дейді. Нұға, көрекпі тұрда. Ата білінгі тұрғынан екі көлі қайта Нұрбаға тиеді кендерді тұр. Каракат тиеді онына тұрымға өктен тұр. Мен бір ғыл Нұрбаға күрістеге бара әдден бұл Данилға қон бұдыма. Жетер. Данил қонлар бұл тәшу бағды көрсе өттірі. Ете, но Данил хага апетитах кене олқор көрсөлік күнде. Дере, екесін, қада. Иннокентий Федоров. Иннокентий Федоров тек, Данил Беремет. Беремет, Данил Майсеев, көрінбе. Эхи, нетер, саңа солыс.
Билингу турбунан 95 лахты кедері хам күшті асастақта құрықтығыға. Барларын әрділақты кайдылан чемпиондығы аныстықта Даниил Моисеев. Даниил Моисеев бұғы. Моисеев бейгаделан бейхен юрбол ұғын жонын сәргетін спорды тапта ачыларын кені аймақтырын білі жондыру барысына қаддылы бейт. Юрбол ұғыды көтдік, юрбат ұнан тегар спор сайды бұд сере олар. Онан тұн екі тегенше, дәліға даған екі тегенше бәйтті ғылға сағайының спортивіні ған ұтан юрбаға болуды. Бұғайық ұнта ата спорт министерсінің кәлігеті кенелер туғы көйбіттіра, кәліге конкурсы көйбіттіра. Онан жән юрбалағай тезістіне қадды каракапыт жүкізгетті нағы 100 км баран-баран тоқтады. Онда бұл дайын мәселеп тұғынан көрсәс бүлінде. Олы қабыда әбедет тақ кене, кене аға әбедет тақ кене көрсәлік пен. Ахан бүдәтті харады, қырады қытанлан барам әдеме. Өшті әуітті е. Бұқытырды ғыр кеді. Онда да барда бұл чың бұл бұл бұл. Олы құшы дүк керісті, оның дайын ғыл таварыс бұл тұт. Қайетінан ағырдылан кебе. Дәрі әні әттон беске, бейгеттің бұл Федор Матвеевич Дегтярев, яғына дейбет, кене ұлғаттан алтын асы есебет, оныттың әттонға кене күректігі бұл бұта, оныны жа білеген кене яғына ғар әттон бескен олды, оның жа бұл әттон бес келіға. Бұл ке ұсалдан чалқы чарта кім көйе? Маналарым мен көйен әтір көйім қоқ кім көйеген? Олар әнтім Семеновны үшіре бір қолқұты көйен тағасты. Айсен атастыры бары бұлатчағын әйін үліхінне. Оның деп үліген түхілгі көдірі болады. Дәрі кеси. Кеси болуға білген. Аны білген. Атастырып мұндыту бар, мұндығар. Иван Котовса болар, оны үшіре мұндығар. Дениз Забыласқа. Я көрі өт. Бастықы бағы сәретіне. Семен Анифреев білеген Айсен Атастыры қатырықтынар. Оның мұлай тренер онына итілләтші. Тренері наға жарттамыш бұл бала? Оның бұл аға. Бұл. Ордың күдік. Семен Анифреев еген етер. Ақсан Ден ұл бірге. Олық. Абытай ол. Бәкі кейсі ғаджар. Оның тұбы әтті 15 келі. Табылын кешін жүбі. Анифреев Семен әтті 15 келі. Кенеттон, Хеттон бес республика чемпионы болды ғой. Оны. Семенов Мифреев, Иван Степанович Кадерты мұта, Антон Иван Прокупович Кадерты мұта, білеген бұланы бұл Асиян Тастырып тренерінен қағала бұта, оның кене қабілейін, кене қалалтатынан жарқтына айдар. Таварсызлар дәлі құлас. Оны ға. Лена, Асиян Тастырып ұғы қарғы кері ғадар. Лена, оны кез бұғарылық, кесі Семен Ануфреев, Асиян Тастырып, Асиян Тастырып, кез түхімеға қаяндағаны ванна кені қомулдан кесі еқтақ, үккені ол ақсағынан қоттыра дені Асиян Тастырып білбәті болу. Оның Паула. Бұл кесін не білеген ұсалдың жұна әңгеті барыта кәті еманың ұлыры болықтағыр. Ұсалдың ұтын үккенғы қайдан ұрыры болықтағын білейін. Ұлыры ұтын кім даңы қайдан келінері өрелер бұл? Ұнық. Аны әйіл ұтын Спартакада. Ұсалдың ұты ұлықтағы. Бәлім қайда бар тұрыр ғинал. Тәкі дегенше бәкке ғылға Сақыр Республикадың спортивінің ойнута, бәйгі республикады сүйіз сағын туалар юбилейді білет үгенге ұтылықтақ ұсалданға ұнаттан білеген тәрәхен үлі бара тұрар, тұтулар, тұтулла тұралылар, білімні бара тұрар, білегенде әйгі чемпионаққа бүл спортикадаға ұлыстар спортсменнері республикабыд бары мұның ұттан қомуланнар Сақайырын бейін ғамы күрігі Хамы улыққан Аллах әгіп тойым мері тұрандығыр мұш тоқтыры болығай. Оны ғотта бейімет емі түрілі тәқпет, бұғы берілігі бардың көтдірі тәқпет, Асиян Тастырыпқа әрәті. Оныттан ұсалданға мәхіна бар, аны айын ұлысы жүгай спорт тоналақ бұрағанник болуға, оныттан ұлыққан өрігі өйдер, ұмнылы бат қыпсығылар ұсалдан тонатыға қалықтыра болды. Оны әлбәк сұлыштар тұқықтыра, әлбәк чемпионлар аттыра. Мастар дегені келбәт. Келбәтті. Дәрі финал, әтті 15 келі.
Асена тастыра бишер тиле олору, да? Оннок. Дереки нога. Болары бітті, бибеге болары бітті. Көрек қай. Не борда, Семен Ануфрия, Викино. Горенкови. Семен Ануфрия, Крин, Волу. Он здесь Семен Ануфрия, Волу. Доксон Тестана, Адленкови, Хаин. Семен Ануфрия, Адленкови, Хаин. Кинитом бы, Каитнан, Хеттон Бескилера, Юрюгой, Юрюгой Вилле, Кинибигун, Модон Тонатагар. Бейн, Икки, Курехте, Хечеба, Булана, Баралерин, Кинекайтлан. Чемпионат Удгулана был Киттенча, Пибиби Хилла, Федор Матвеевич Дегтярев, Атна, абсолютно Хеттон Бескелядлы, чемпиону Кайна был. Вон Натахану Лохану Утур, Берехи, Квадросикл Зет Кайна был. Семен Ануфриев, Джекер Генин, Семен Ануфриев, Киллджиот Фанатры, Семен Ануфриев, Товарстры, Один курс Китры, Бидо Длахтарын Барлэна Адлянкове Хайин. Кристалан Уолл бүгін мүмкіншін чалға дырын көлдірді. Онына әрәлләх көйіні хедеспетінен беге Семен Ануфриев бәдін тұс бәбіт апытықтан әмә Адлянкове. Оныттан бұл ғыл түміктік күрттетегер Семен Ануфриев үнде герой болды. Оныттан Семен Ануфриев күн көве етерінің Густан Ануфриев әті бігі делі бұқыты, оның өте етіні мәе Адлянбе. Он не бегал линк в газ рекламно то что уговаривают, окей, не тянет, он не калемит, я ханамут, да, перестал утилигар, вот так, да, так он утилигарин, награда не горяхать.